Een Varsch bejreessen ut 2. Korinta Kapitel 1, Varsch 2. Mucht de Jnod un Fräd von onsen Gott un Voda un ons Herrn Jesus Christus un onsen Herrn met junt sennen. Daut es wada dän Wensch, waut ekj hia wada hab vondoag fa ons aula, de Fräd Gottes hia wada doaf enne Med sennen mank ons. Un daut de Jeist hia wada doaf aun de Oabeit sennen vondoag. Daut es mien Velangen wada. Un ekj jleew, soo sent wie hia wada aula doaropp toopjekomen, daut de Jeist Gottes woat wada mie mea Dinja kloa moaken en sien Wuat, mie wieda leiden en sien Wuat. Un uk mie wada mootjen. Ekj denkj een bät aun, wan wie de Enfierunk, waut wie hauden, daut see Moot toospräakjen, aunjedocht aun Josua, soo aus hee Moot haud toom aungonen en sien Läwen. Hee wia nu aul een langet Enj opp Reis jewast. Un hee haud de Moot toom gonen. Un dee, aunjedocht aun Josua, de Veauntwuatunk, waut hee kjrieech, met dise Menschen aula omtogonen, waut hee doa haud. Ekj denkj doa een bät aun, wan ekj aun am denkjen doo, waut daut woat han fa am jebrukt. Dise groote Veauntwuatunk nämen toom gonen. Oba hee jinkj. Wie seenen, daut hee haft jegonen, hee es nich stonen jebläwen, hee haft wieda wajch jegonen. Oba wuaderch haud hee dän Moot toom gonen? Dän Moot haud hee doaderch toom gonen, daut Gott säd: "Ekj well met die sennen." Un hee sajcht: "Sie stoakj, sie entschloten." Un Gott wudd met am sennen. Goot, wie wellen ons waut Varsch läsen ut Jesaja. Isaiah chapter 55. Woa wie ons waut Varschen läsen. Sent ons veleicht sea bekaunde Varschen fa ons aula, oba ekj jleew, wie kjennen emma wada waut doarunt lieren. Isaiah 55, verse 8 and 9, daut sent doa de Varschen, waut Gott doa räden deed. Hee sajcht dieses dit: "Jie denkjen nich soo aus ekj denkj, un june Wäaj sent nich soo aus miene Wäaj, sajcht de Herr. Soo väl hecha aus de Himmel äwa de Ieed es, soo väl hecha sent miene Wäaj aus june Wäaj, un es miene Jedanken aus june Jedanken." Waut soo wiet. Wie noch aula toop noch eemol bäden. Ons Voda en dän Himmel, wie danken die, daut wie wada kjennen hia toop sennen. Wie danken die, daut wie hia wada han kunt een bät von dien Wuat läsen, waut du jerät hast, un daut sent sea deepe Wieed, waut du jerät hast. Wie sent dankboa doafäa. Wie danken die, Herr Jesus, daut wie kjennen derch die no onsen Voda komen. Un wie danken die, Herr Jesus, daut de Heilje Jeist aul es utjegoten opp dise Welt, opp de Menschheit. Un wie danken die doafäa, Jesus, daut wie dän Heiljen Jeist kjennen han. Un daut wie kjennen Jemeenschoft han derch dän Heiljen Jeist. Wie danken die doafäa. Un Jesus, ekj bäd vondoag wada om diene Leidunk derch dän Heiljen Jeist hia. Daut du woascht wada leiden, du woascht wada räden, du woascht ons aula wada bewäajen. Un ekj bäd, Herr Jesus, daut du woascht onse Hoaten aula bewäajen vondoag wada. Wie vetruen, daut du woascht wada die bewiesen. Wie danken die, Herr Jesus, fa waut du doonen woascht un waut du jedonen hast. Wie bäden om diene Leidunk. Em Nomen Jesus. Amen. Soo, wan wie dise Varschen hia läsen doonen, dise Varschen bloos gaunz auleen hia mol een bät soo betrachten un een bät nenkjikjen toom seenen, waut hia aules doa bennen sent en dise Varschen, doa wudd wie vondoag disen Zemorjes goanich derchkomen, toom dise Varschen gaunz bekjikjen, waut Jesus hia, ooda waut Gott hia sajen deed. Un dan es ons veleicht de Froag, wuarom deed Gott dise Wajch hia soo räden, met dise Varschen? Wuarom sajcht hee dise Varschen, waut hee hia sajen deed? De Auntwuat, dee finj wie en dän Aunfank von dän Kapitel von 1 bat 7, doa finj wie de Auntwuat, wuarom Gott Jesus dit räden deed. Wan hee sajcht, doa es dit en Varsch 2: "Wuarom vebrukt jie jun Jelt fa soont, waut nich Broot es, ooda jun Vedeenst fa daut, waut nich tofrädstalen kaun?" Soo, hia soo, bloos disen tweeden Varsch hia een kjlien bät jeläsen, dan hab wie aul eene groote Auntwuat doabie. Dit wia, waut hia dan passieren deed to daut Volkj. Dee hauden äa Jelt, vebrukten see fa daut, waut nich tofrädstalen kunn. Un äa Jelt vebrukten see fa soont, waut nich really to äten wia. Un see deeden daut sea onweis, deeden see äa Jelt brucken un äa Läwen läwen, daut wia sea onweis. Un dan mol eemol soo sajcht Gott, soo steit, kjikj mol, woo jun Jedanken es jäajen mien Jedanken. Un dan deed hee mol eemol de aundre Rechtunk doa wenjen. Hee sajcht, jie denkjen nich soo aus ekj denkj, sajcht hee. Soo daut es krakjt, Gott, soo aus hee denkjen deit, soo denkjt kjeena von ons. Wie von ons, wie ut ons selfst, wie kjennen kjeenmol nich soo denkjen aus Gott denkjen deit. Un wan wie hia soo disen Varsch hia een bät betrachten doonen, dan sajcht hee mol eemol, hee sajcht, soo steit, un june Wäaj sent nich soo aus miene Wäaj, sajcht de Herr. Soo, ekj deed bloos een kjlien bät äwadenkjen aun een Jedanken, waut ekj hia een kjlien bät waut hab aufjemolt, nich väl waut, oba daut es veleicht jeft ons daut een bät Jedanken, waut ekj äwadenkjen deed. See, wan wie een bät soo kjikjen doonen, dis Varsch, dee sajcht, hia soo steit, "For my thoughts are not your thoughts." Soo, ons Menschen äa Jedanken, daut es bloos dit kjliene Poat. Wan wie dit kjliene Poat hia soo, daut es, woo wie kjennen denkjen. Un välmols woat jesajcht, Menschen, dee brucken äa Prozent von äa Vestaunt emma sea weinich. Wan dee daut gaunz wudden brucken, dan wudden dee väl, väl mea kjennen denkjen, aus waut dee denkjen doonen. Un wie seenen daut soo väl Menschen, waut doa sea, sea huach jelieet sent, dee kjennen sea väl, väl em Denkj hoolen, which is really good. Un välmols es daut, daut wie doonen ons Jedanken goanich fellen met daut, woo soo aus Gott denkjen deit. Soo, wie jleewen hia soo välmols, wan wie Menschen opp dise Ieed schaufen doonen, ooda wie hia läwen doonen, dan jleew wie, dis kjliena Kopp, dee weet sea väl. Dan jleew wie, wie sent sea, sea kluake Menschen. Dan jleew wie sea, wie, ekj sie wundaboa un ekj, dit es woo ekj denkjen doo un ekj sie very special un ekj weet daut. Which is good. Daut es fein, wan Menschen daut weeten, daut es sea goot. Oba wan wie mol hia disen Varsch een kjlien bät bekjikjen, daut sajcht hia, daut steit en Varsch 9. Soo väl hecha aus de Himmel äwa de Ieed es. Okay? Wäa von junt haft mol Himmel jeseenen? Doa wie seenen kjennen, wan daut gaunz kloa es un Sonnenschien es, daut blift. Wuarom es daut blift? Wiels wie kjennen bat noch nich no kjikjen. Daut es bloos eefach blift de Loft. Wie kjennen nuscht seenen, onse Uagen kjennen nich soo wiet kjikjen, daut wie no wua kjikjen kjennen. Nu woa wie bloos mol met dän Jedanken, woo wiet kaun ekj denkjen? Wan Gott dan sajcht, dee denkjen nich soo aus ekj denkj, dan mott wie werkjlich denkjen, ons, daut waut ekj denkj, daut es bloos sea, sea, sea kjlien. Sea, sea kjlienet Poat waut ekj weeten doo. Un sea kjlienet Dinkj waut ekj erkjanen kaun fa wäa Gott really es. Un wuarom ekj opp disen Jedanken komen deed, de Titel hab ekj jetitelt, God's Great Love for Us. So, even though, wan wie Menschen uk mau soo weinich aus wie denkjen kjennen, un soo weinich aus wie weeten doonen, un soo kjlien bät aus wie mau weeten, un soo kjlien bät aus wie mau denkjen kjennen, Gott haft soo väl Leew fa de Menschen, waut mau soo weinich weeten doonen. Gott siene Leew es soo groot fa dise Welt Menschen, wan wie uk jleewen, wie sent sea kluake Menschen, wie weeten sea väl, ekj sie sea smart, ekj kaun dit utfiguren, ekj kaun jant utfiguren, ekj kaun dit online noseenen, jant online noseenen. Ekj sie veleicht, denkj fa mie veleicht soo, ekj sie pretty smart, un waut uk nich waut met oajch, wan ekj doa smart sie. Oba emma wada kjenn wie doaraun denkjen, daut Gott es noch wiet, wiet äwa daut. Wie weeten mau sea kjlienet Prozent, waut wie weeten doonen fa waut Gott weeten deit. So, waut well ekj met dit sajen? Wan wie werkjlich Gott siene Leew betrachten doonen, wan wie werkjlich Gott siene Leew erkjanen doonen, wäa Gott es, dan go wie ut dit rut. Wie haben disen kjlienen Box hia soo, wua wie onse ieejne Väastalungen haben, woo Gott ons leewen deit, un wie haben really nich de Väastalunk, woo Gott ons werkjlich leewen deit. Väle von ons, dee haben dise Idee von woo Gott ons leewen deit. Dee haben dise Idee, well, soo aus mien Voda mie haft jeleeft, haft mie Goots jedonen to mie, soo jleew ekj, leeft Gott mie uk. Daut es uk een goodet Poat, wua wie daut seenen doonen, wua wie ons Voda ons haft goot jeleeft, ooda onse Mutta ons haft goot jeleeft. Dee haft ons werkjlich Leew bewäsen, daut es aula fein, aula goot. Oba ekj jleew, daut es goot, daut wie ut dit rutkrupen doonen, daut wie daut hecha erkjanen doonen aus bloos, soo aus ekj denkjen doo, woo väl Leew Gott mie haft. Daut ekj hia rutkrupen doo un daut ekj hia werkjlich no Hecht gonen doo un kjikj really, woo väl Leew haft Gott werkjlich fa mie. Nich soo aus ekj denkjen doo, that feels good, ooda daut, dit, jo, daut feelt sikj mie sea, sea goot, waut dee to mie deed, ooda waut dee to mie deed, daut feelt sikj mie sea goot, daut wia sea väl wieet un soo wieda. Daut es aul goot. Oba daut es een Poat von waut wie hia opp dise Ieed seenen, waut wie hia opp dise Ieed experiencing doonen. Soo, wie motten ut ons Jedanken rutgonen un werkjlich doaraun denkjen, woo groot Gott es, daut wie aun daut gonen doonen, waut wie seenen kjennen. Wie motten daut werkjlich erkjanen, daut Gott es wiet, wiet jrata aus waut wie ons äwahaupt denkjen kjennen. De gaunz baste Feelunk, waut ekj un du ever opp dise Ieed jefeelt haben, daut es een kjlien bät een Schmack von woo väl Leew Gott fa mie un die haft. Daut es een kjlien bät een Taste von daut. Daut sent välmols onse ieejne Väastalunk, woo väl Leew Gott fa mie haft. Om daut baste, waut ekj ever mol jefeelt hab, dan denkj wie soo, daut es een Poat, woo Gott mie leef haft. Jo, es daut, darf daut soo sennen, daut daut een bät Gott mie haft daut loten een bät schmakjen? Yeah, it's all good. Oba ekj jleew, wan wie wellen jeistlich wausen, toonämen, dan go wie ut daut rut un dan go wie doahan, Gott es wiet, wiet äwa dit, aus waut ekj mie ever väastalen kaun. Daut waut wie wellen doonen, wie wellen nich met ons ieejnet Vestaunt daut proowen uttofiguren, woo väl Leew Gott to mie haft. Wan wie daut woaren wellen met ons ieejnet Vestaunt wellen utfiguren, woo väl Leew Gott fa mie haft, dan woa wie emma kort dran. Wan wie daut woaren erkjanen, daut Gott es soo groot, daut hee es wiet äwa miene Jedanken, daut ekj go wiet beyond waut ekj vestonen un seenen kaun, daut woat mie moaken, daut ekj daut väl deepa seenen doo, woo väl Leew Gott werkjlich fa mie haft. Wie wellen lota, woa wie doa noch een bät wieda nengonen. Un, oba wie wellen hia soo daut, woa wie ons emma met dit väastalen. Want ekj jleew, ekj kaun een Deel, ekj weet een Deel, daut doo wie nich vedaumen, daut es nich daut, daut wie daut dol dran doonen. Oba wie wellen ons emma met dise Jedanken vetiefen, daut Gott es wiet, wiet beyond waut ekj mie kaun väastalen. Wie wellen dan mol soo denkjen, wan wie jleewen, daut ekj really smart sie, dan woa wie bloos mol, wan et buten feine Sonnenschien es, gaunz kloa es, dan woa wie mol em Himmel kjikjen, dan woa wie mol seenen, waut wie doa seenen kjennen. Om äwa Dach. Waut kjenn wie doa seenen? No de Sonn kjenn wie nich direkt kjikjen. Oba waut besied daut es, wua nich Wolkjen sent, waut kjenn wie seenen? Daut nanen wie Himmel, daut es blei, nich soo? Oba wan wie ons mol väastalen, dan aun daut Bleiwen, wie kjikjen aun daut Bleiwen no. Oba es daut werkjlich, werkjlich de Himmel? No, daut es beyond. Daut es way beyond, daut es wua Himmel es. Fa onse ieejne Vestentnis, aus haft Gott daut soo jemoakt, wan wie no Hecht kjikjen, dan no daut Bleiwen, dan es daut, wie nanen daut Himmel. Oba de werkjliche Himmel, wua Gott es, dee es niemols to seenen. Dee woa wie kjeenmol seenen met dise Uagen. Soo, wan wie ieescht een kjlien bät ons doa nendenkjen doonen, woo wiet un woo deep Gott siene Leew es, dan kjenn wie mau eemol, daut mott wie derch dän Gloowen wieda kjikjen, aus waut wie seenen kjennen. Daut wie nich bloos en onsen ieejnen Kopp, daut wie ons daut proowen trajcht to denkjen, toom jleewen, ekj sie sea smart, ekj weet een Deel Dinja, oba wan wie dan doa ieescht mol rutkrupen, dan mau eemol denkj wie soo, well, waut ekj wist, daut es actually mau soon sea kjlienet Prozent. Daut wie daut hecha un hecha erkjanen doonen, wäa Gott really es. Daut es, wua wie ons met vetiefen doonen. Wäa sikj woat met dee Jedanken vetiefen, daut ekj well mol werkjlich vesieekjen, daut deepa un deepa em Gloowen to vestonen, wäa Gott really es, dan woa ekj ut mienen Kopp rutgonen, dan woa ekj doaräwa denkjen, dit es something, waut ekj nich seenen kaun. Dan jeit daut wiet, wiet beyond. Dise Varschen hia, see, dee doonen ons dit kloa wiesen. Daut sajcht Jesus dit: Soo väl hecha aus de Himmel äwa de Ieed es, Soo väl hecha sent miene Wäaj aus june Wäaj, un es mien Denkjen aus jun Denkjen. Gott siene Wäaj sent wiet äwa. Nich soo? Un wan wie werkjlich doa wieda un wieda nendenkjen doonen, dan mott eemol, dan es daut bloos to seenen, met ons Jedanken, daut es bloos soo läach. Soon läaja Prozent. Un dan denkj wie, dan wie hia een bät trigjkjikjen doonen, wua hia von Varsch 1 bat Varsch 7, wan wie disen Kapitel doa een bät soo derchkjikjen doonen, dan seenen wie daut doa, woo onweis dee väle Menschen to dee Tiet aul daut jewast, daut see äa Jelt onweis jebrukt haben, äa Läwen onweis jeläft haben. Un Gott haft bloos mau eemol jesajcht: Kjikjt mol een bät rut. Kjikjt mol, wäa jie sent. Kjikjt mol, woo jie doonen. Kjikjt mol, woo mien Jedanken es. Hee sajcht, Jesus, dit, waut hia sajcht, soo väl hecha. Horch mol, waut daut sajcht. Soo väl hecha aus de Himmel äwa de Ieed es. Hecha aus de Himmel. Soo, wua es dee? Wie kjennen niemols, ons Jedanken kaun kjeenmol bat doa rieekjen. Soo wiet rieekjt ons Jedanken nich mol. Wiels Gott es wiet beyond waut ons Jedanken ever denkjen kaun, ever denkjen waut kjennen. Soo, un dan woa wie mol een kjlien bät kjikjen, woo wie daut en de Reema noch väl kloara seenen doonen, wua Paulus daut haft jeschräwen en Reema 8, Varsch 31. Daut es een bekauntet Enj, waut wie doa veleicht väl mol jeläst haben. Oba wie wellen seenen, waut wie doa von doa wada kjennen rutschapen. Hia es dit. Hia soo sajcht daut de Äwaschreft: Gott siene eewje Leew. Un wan wie aun daut Wuat eewich denkjen doonen, wan wie soo schwind aus wie aun daut Wuat eewich denkjen doonen, dan ritt ons daut aul auf. Dan kjenn wie, daut es, wua wie ut ons Jedanken rutgonen doonen, ut ons ieejna Kopp rutgonen doonen, un wie gonen doa nenn, daut wie denkjen wiet äwa aus waut ekj mie ever kaun utfiguren un waut ekj ever denkjen kaun. Wan wie aun de eewje Tieden denkjen, ons es daut nich to vestonen. Wäa kaun daut vestonen, daut Gott von de Eewichkjeit häa jewast es un waut en de Eewichkjeit woaren sennen woat? Wäa kaun daut sikj utfiguren? Kaun kjeena sikj utfiguren. De baste Scientists, waut en dise Welt läwen doonen, dee haben daut proowt uttofinjen, un dee kjennen daut nich utfinjen. Wuarom kjennen dee daut nich utfinjen? Wiels dee äa Jedanken es mau soo kjlien, waut doa jrods een kjlien bät een schoata Tucks es opp dise Ieed, un Gott sien Jedanken es von noch hecha aus waut wie seenen kjennen, doa äwa es Gott sien Jedanken noch. Daut es, wuarom dee daut nich utfiguren kjennen. De eensje Wajch, om daut utfiguren, daut wie daut kloa kjennen haben, daut Gott von de Eewichkjeit es jewast un bat de Eewichkjeit woat komen, daut es de eensje Wajch, om daut wie daut jleewen doonen. That's the only way. Wan wie daut nich jleewen doonen, wie woaren emma romrannen aus soone, waut doa nich weeten, aun waut see sent. That's really waut et schaufen deit. Soo, hia soo nu, en Reema Kapitel 8, Varsch 31, daut sajcht ons dit: Waut sell wie hia to sajen? Wan Gott opp onse Sied es, wäa kaun dan jäajen ons sennen? Dit es uk een wundascheena Varsch, nich? Wan wie aun denkjen doonen, aun waut Paulus hia schriewen deed, wan hee sajen deed: Wäa kaun dan jäajen ons sennen? Well, dan saj wie veleicht: Well, väl mol sent miene Jeschwista jäajen mie, väl mol sent miene Frind jäajen mie, un jana es veleicht jäajen mie, because dee hate daut, daut ekj een Christ sie, ooda soo wieda. Well, waut meent dit Varsch? Dan see denkjen veleicht soo: Na, woo schauft daut dan? Weet jie, waut dit hia meent? Dit meent soo väl, daut ekj sie met junt. Jesus haft vesproaken: Ekj well met junt gonen. Wan dee uk noch jäajen junt sent, un daut sikj jäajen junt stalen, dan june Fiend, ooda wäa emma daut woat sennen, wan dee sikj woaren jäajen junt stalen, ekj go met junt. Jie derwen nich Angst haben, daut jie woaren doa toom Faul komen. Dee kjennen junt veleicht irjentwaut aundoonen aun jun Kjarpa, dee kjennen veleicht irjentwaut sajen äwa junt un soo wieda. Oba wan wie woaren em Gloowen met Jesus toop gonen, soo aus Jesus en Matäus 28, Varsch 20 sajen deed, daut ekj woa met junt sennen bat aum Enj von de Welt. Dan kjenn wie met disen Varsch sajen: Jo, ekj darf daut nich auleen. Jesus deed daut fa mie nämen. See, daut goode Dinkj es emma wada, waut sajcht daut en Efeesa, soo sajcht daut, wan wie daut Schilt vom Gloowen woaren haben. Daut Schilt vom Gloowen aun Jesus Christus. Wan jane dan noch woaren jäajen mie sennen, oba wan ekj Jesus doa emma woa tweschen saten, tweschen mie un jan, dan komen dee Fälen nich bat mie, dan komen dee bloos bat Jesus. Un Jesus haft daut emma toom jäajen hoolen. Daut es waut daut hia really meent. Wan ekj daut soo dise Wajch doo, jane sent jäajen mie, ekj stal Jesus hinja mie, un ekj well daut selfst tweschen mie un jan utfiguren, dan komen de Fälen aula aun mie no. Oba wan ekj Jesus ver mie stalen doo, daut Jesus es mien Schilt em Gloowen, dan komen de Fälen bloos bie Jesus un dan komen dee nich bie mie. Daut es woo väl Leew Jesus fa mie un die haft. Dit es de real Leew waut Jesus fa ons haft. Hee well tweschen ons un de Menschen stonen. Hee well nich hinja ons stonen. Wuarom wie väl mol en grooten Trubbel nenjeroden, dan weet jie wuarom daut es, wiels wie doonen Jesus hinja ons stalen. Dan lot wie dee, waut jäajen ons sent, aun ons naunscheeten. Enne Städ aun Jesus. Daut es wuarom wie väl mol en Trubbel nenkomen doonen. Wie realize nich de real love waut Jesus fa mie haft. Daut hee well ver ons stonen. Hee well ver mie stonen, tweschen dee stonen waut jäajen mie sent. Väl mol dan hab wie aul dise Jedanken, dan schient sikj ons daut soo, jana es jäajen mie, jana rät jäajen mie. Waut haft dee noch wada to sajen von mie jehaut un soo wieda. Weet jie wuarom wie soone Jedanken fieren doonen? Wie haben Jesus hinja ons jestalt. Dan kjemt daut aun mie no. Wan wie Jesus haben ver ons jestalt, dan kjemt daut bloos bie Jesus. Dan deit Jesus doamet dealen, dan kaun ekj doa hinja gaunz safe sennen. Daut sajcht Jesus dit: Waut sell wie hia to sajen, wan Gott opp onse Sied es? Saj ons daut doa. Gott haft soo väl Leew fa mie un die, daut wie nich derwen met de Trubbels väl mol dealen, wua wie väl mol met kjamfen un schaufen un doonen un wie komen nich wieda. Daut es bloos, wan wie Jesus hia schon hinja ons jestalt. Daut wie nich Jesus ver ons jestalt haben. Daut es, wua wie daut nich realizen doonen, woo väl Leew Gott fa ons haft. Wan wie Jesus ver ons jestalt haben, dan realize wie daut really, woo väl Jesus ons leewen deit. Dan sajcht et hia wieda. De 32. Varsch. Sajcht Jesus dit: Woo dee, dee sienen ieejnen Sän fa ons aula hanjeef, ons dan nich aules met am schenkjen? Hia deit hee daut noch eemol wadaholen. Paulus deit daut noch eemol wadaholen. Gott, wäa sienen Sän haft jejäft, dee, woo wudd dee nu mol ons gaunz toch loten, wan hee sienen Sän haft loten dise Welt komen, haft dän loten aum Kjriez näajlen? Woo wudd hee ons nu gaunz loten doaraun, auleen, wua wie auleen musten, auleen stonen? No, Jesus well met ons stonen, hee well ver ons stonen. En Johanes 3,16, doa seenen wie daut, wua Jesus, wua ons de Varsch sea bekaunt von es, daut Gott haft dise Welt soo väl leef, daut hee sienen eensjen Sän schekjen deed. Un wan wie Jesus daut väaschte stalen doonen, dan komen aul soone wundaboare Jedanken, waut ons emma wada moakt, soon Dinkj äwa jane Persoon. Soon negatiewet Dinkj äwa jane Persoon. Ooda waut mucht dee denkjen von mie? Waut haben jane aul wada jerät äwa mie? Wan ekj Jesus doatweschen jestalt hab, dan komen dee goanich bie mie. Dan darf ekj dee goanich met dealen. Oba wan ekj Jesus hinja mie jestalt hab, dan kjemt daut aula bie mie. Dan sie ekj dee, waut doa emma veschoten kjricht met de Fälen un met de veschiedne Jedanken, waut Soton schaufen deit, wua hee met siene brennende Fälen scheeten deit, dan sto ekj doa aus een, soona, waut doa kjeene Guard rom sikj haft. Wan wie Jesus ver ons stonen haben, wie met am toop sent aulawäajen, dan woat hee emma sikj vedreien. Wie weeten daut, waut daut schaufen deit em Kjrich. Daut Kjrich, waut doa en Russia un Ukraine aungonen deit, daut es beyond waut wie ons wenschen doonen, nich? Wie wenschen ons soo, daut wudd Fräd sennen, daut doa nich soo väl Menschen derwen to Doot komen. Oba wie weeten daut, Kjrich, dee schauft soo dit, een Launt schauft jäajen daut aundre, een Launt un daut aundre jäajen daut aundre, un dee Kjrieja, dee jachten sikj. Waut deit daut Launt om sikj protecten? Waut dee sea proowen to doonen, dee proowen äare Kjriesjereetschoft reed to haben, daut es Ukraine. Dee vesieekjen daut Jereetschoft reed to haben, wan Russia woat scheeten, daut see woaren de Missiles kjennen enne Loft oppbäwen. Wuarom? Daut dee nich woaren Schoden doonen en Ukraine. Wan wie Jesus tweschen ons haben, tweschen onsen Fient un ons, dan woat Jesus, Jesus woat aule Missiles, waut de Soton no ons schekjen deit, dee woat dee rein aula stoppen. Oba wan wie Jesus woaren daut hinjaschte stalen, hinja ons stalen, dan komen de Missiles no ons. Dan sent wie em Trubbel. Dan ha wie disen Trubbel, dan ha wie janen Trubbel, un dan froag wie ons: Wuarom dit? Wuarom mott dit wada to mie komen? Wuarom es jan Trubbel wada no mie jekomen? Wuarom? Välmols es daut, daut wie sent, Gott deit ons em Test saten, jo, oba sea välmols, jleew ekj, es daut, daut wie wieren nich reed. Wie hauden ons onsen Weapon to Sied jelajcht. Wie wieren nich waka jenuach. Soo daut es een grootet Poat, wua wie kjennen väl von lieren. Välmols dan schient sikj daut soo, daut wie sent opp een Trubbel jerant. See, un dit Dinkj well ekj uk wada erhäwen es dit. Eenjemol dan kom wie em Trubbel nenn un ekj hab vesocht mien Bastet to doonen un ekj sie doano em Trubbel jeroden. Waut doo wie dan? Wuarom kom ekj en soone Loag aus daut nenn? Well, daut mott wie wada realizen, daut wie sent Menschen, waut doa nich aules weeten, waut doa woat komen un soo wieda. Oba välmols dan es daut, daut wie sent bloos nich reed jewast. Un daut aundre Mol es daut, wie haben vesocht daut Baste to doonen un dan sent wie oba doch kort jekomen. Waut doo wie dan? Wua sent wie, opp waut fa eene Städ sent wie dan? Well, wan ekj sie kort jekomen un ekj hab nich mootwellich, daut ekj hab vesocht reed to stonen un ekj hab nich kunt reed stonen un ekj sie oba em Trubbel jeroden. Aules waut wie dan wada derwen doonen, ekj realize daut, daut Jesus vejeft mie wada. Un ekj mott sajen, ekj mott mie selfst vejäwen. Weet jie waut? Ekj jleew, wie haben aula sea välmols, wua wie Dinja, wua wie nenjeroden doonen, wua wie ons sea de Henj brennen. Aus ekj dise Wäakj äwadenkjen deed aun dise Bootschoft hia to prädjen, dan hab ekj väl äwa dise Varschen nojedocht, waut Paulus hia säd. Woo väl Leew Gott fa mie un die haft. Un dan en een Dach, dan beläw ekj something, waut mie sea, sea schod wia. Waut mie daut es daut jegonen haud bie de Oabeit. Doa wia een Dinkj, doa haud ekj bloos gaunz oajch jedonen un daut brennd mie en miene Seel, daut ekj daut oajch jedonen haud. Un dan aus soo schwind aus ekj opp de Maschien wia, wia un schoof Saunt rom, dan kjeem dise Froag no mie: Wuarom passieet dit to mie? Dan säd Gott bloos aus dit: Deist du daut realizing, woo väl Leew ekj die hab? Daut jeit mie deep. Eenjemol dan doo wie Dinja, waut wie goanich jewult haben. Oba realize wie daut lota aun, daut Jesus es reed, mie wada to vejäwen. Daut Jesus es reed, mie daut wada äwa Sied to schaufen met daut. See, daut Dinkj es, välmols es daut de jratste Trubbel, waut en ons Läwen välmols es, wan wie haben wua en ons miserabel veschuldicht, ooda wie sent irjentwua kort jekomen en ons Läwen, dan es daut sea välmols, dan hab wie eene hoadre Tiet ons selfst to vejäwen, aus waut wie däm Näakjsten kjennen vejäwen. Un ekj jleew, daut es wichtich, daut wie daut realizing doonen, wan wie ons selfst nich woaren vejäwen, dan saj wie to Jesus: Vejeff mie uk nich. Daut Jebäd en de Matäus Kapitel 6, doa finj wie daut, wua daut Unser Vater es, daut Jebäd. Daut sajcht ons doa, soo aus wie vejäwen, soo saul Gott ons vejäwen. Soo, wan wie ons selfst nich vejäwen doonen, dan woat Gott ons uk nich vejäwen. Dan saj wie to Gott: Vejeff mie uk nich. Soo jo, wie woaren daut realizing, wan wie sent en Trubbel jeroden, wie woaren daut emma realizing, woo väl Leew Gott ons haft. Daut wie nich sent omjekomen, välmols en een Accident, ooda daut wie haben, wua es something sea schwierich passieet, daut wie sent jlekjlich doavon jekomen, daut es wada Gott siene Leew un Gott siene Jnod. Daut wie daut realizing doonen, woo väl Leew Gott ons haft. Wie seenen daut en Matäus Kapitel 16, Varsch 23. Ekj woa nich aundre, kjenn woll ekj de lota läsen, wan jie wellen. Oba dise Bejäwenheit, jleew ekj, es ons aula sea bekaunt. Wäm es dit aula bekaunt, wua Jesus to Petrus sajcht: Soton, hinja mie? Petrus haud daut goot väa. Hee docht, hee haud nu waut, waut hee Jesus durf sajen, un daut wia daut ieeschte Mol, wua Jesus von sien Stoawen räden deed. Dan sajcht Petrus es dit: Mucht Gott die halpen, daut daut nich durf passieren. Dan dreit Jesus sikj no Petrus un sajcht: Soton, go hinja mie. Woo woat Petrus sikj jefeelt haben? Ekj docht doa besonda aun Jesus siene Wieed. Petrus docht hia, hee deed waut Goodet. Un Jesus wudd am nu mol Soton nanen. Jesus wist, dee besach dit Dinkj gaunz deepa aus waut Petrus daut, jleew ekj, ever soo jrods vestonen haft kunt. Waut Jesus doa seenen deed, daut Soton wull Petrus hia brucken, toom daut hee wudd jekjriezicht woaren, to vedoawen. Un dan säd Jesus: Soton, go wajch. Moakj wie daut. Wan Jesus nich haud leef jehaut, un Gott Petrus nich haud leef jehaut, dan haud Gott bloos to Petrus jesajcht: Met dien Läwen es et jewast. Niemols mea met Jesus toop gonen. Du best derch. Oba waut wia hia? Jesus, dee neem am wada opp, un lota see wie daut, woo Jesus es wada met Petrus toop jegonen, un Petrus, dee haud Jesus leef. Un hee jinkj met am toop. Hee wort sea jechallenged. Oba kjenn wie daut enne Bibel irjentwua finjen, daut Petrus lota haft soon Statement jebrukt, aus Jesus lota haft jerät von sien Stoawen? No. Hee haud eene hoade Lektion jelieet. Dee Lektion, waut hee jelieet haud, dee deed hee nich fresch äwadoonen. Dit wia fresch. Hee haud soone hoade Lektion jelieet, daut hee nich fresch sikj wudd loten doa nenbrinjen, daut hee wudd sikj soo veschuljen bie Jesus. Soo, doa kjenn wie daut emma wada seenen, woo Jesus ons leef haft. Daut näakjste Dinkj es, es von junt irjentwäa twiewlich en sienen Gloowen? Wan du twiewlich best en dienen Gloowen, Jesus leeft die. Oba hee leeft nich dän Twiewel. Jesus haft ons leef. Denkj wieda äwa no. Even wan ekj em Twiewel sie en mien Läwen. Jesus es bie Gott to de rajchte Haunt. Un hee bät fa mie, daut ekj woa äwakomen kjennen. Jleew wie daut? En Johanes Kapitel 17, doa see wie daut, woo Jesus fa de Jinja bäden deed. Un wan wie dän Varsch doa läsen, dan woat ons daut kloara moaken. Johanes Kapitel 17, Varsch 9. Doa sent doa Jesus siene Wieed, waut hee doa en de Jemeenschoft es met Gott. Un hee vetalt doa to Gott. Dän Varsch 9. Johanes Kapitel 17, Varsch 9, sajcht Jesus dit: Ekj froag fa an. Ekj froag nich fa de Welt, oba fa dee, dee du mie jejäft hast, wiels daut sent diene. Daut wieren de Jinja, wua Jesus dan fa bäden deed. Vondoag, een jieda Christ es krakjt en deselwje Loag, daut Jesus fa ons bäden deed. Wan wie twiewlich sent, ooda wan wie en eene schwoare Tiet sent, Jesus leeft die. Jesus leeft ons. Hee well ons daut kloa moaken, daut wie sellen daut realizing, woo väl Leew hee haft. Un daut wie dan emma wada, wan wie daut realizing doonen, daut Jesus ons leef haft, dan go wie ut ons Jedanken selfst rut un wie denkjen doaräwa no, daut Gott es jrata aus waut ekj nie ever denkjen kaun. Gott haft mie leef, even though, wan ekj uk een miserablen Fäla jemoakt hab, ooda ekj hab mie sea woll veschuldicht un ekj feel mie sea schlajcht un ekj feel mie sea veplecht un soo wieda. Oba wie daut doano realizing, Gott haft mie leef, oba nich de Sind, ooda nich daut Orrajchte, waut ekj jedonen hab. Hee well mie wada doa loos von halpen, daut daut nich mie woat wieda un wieda een Schoden jäwen en mien Läwen. Goot, soo wiet aus von best ons Jedanken un dan best von woo väl Leew Gott fa ons haft. Nu woa wie een kjlien bät kjikjen, woo, wan wie daut werkjlich realizing doonen, wie daut werkjlich vestonen kjennen, woo väl Leew Gott fa mie haft. Doa woa wie ons en jewesse Kapitels een bät bekjikjen. En ieeschte Johanes, woa wie een kjlien bät nenkjikjen. Doa sent some Varschen, waut wie ons kjennen met vetiefen, wan wie daut werkjlich erkjanen doonen, woo väl Leew Gott fa mie haft. Wan wie daut werkjlich erkjanen doonen. Ekj well met disen Jedanken aunfangen. Woo väl Leew hab wie dan fa Gott? Wan Gott soo väl Leew fa mie haft, un hee leeft mie, wan ekj Fäla jemoakt hab. Hee leeft mie, wan ekj uk noch mol wua kort komen doo. Un woo väl Leew hee fa mie haft, wan ekj daut realizing doo, woo väl Leew kaun ekj dan fa dän Näakjsten jäwen? En ieeschte Johanes Kapitel 4, woa wie ons doa mol waut Varsch läsen. Wie wudden kjennen dän gaunzen Johanesbuak äwaläsen, doa rät soo sea väl von Leew. Oba woa wie ons doa waut Varschen läsen. Ieeschte Johanes Kapitel 4, Varsch 7, bat derch 11. Daut sajcht Jesus dit: Gott es Leew, derch de Äwaschreft doa. Leewe Frind, well wie ons unjarenaunda goot sennen, wiels Leew staumt von Gott. Wäa doa Leew haft, es von Gott jebuaren un kjant Gott. Wäa nich Leew haft, kjant Gott nich, wiels Gott es ons goot. Soo hia soo, wan wie daut werkjlich erkjanen kjennen, woo väl Leew Gott fa mie haft, dan woa ekj daut really kjennen äwarieekjen to däm Näakjsten. Wan ekj daut nich really erkjanen kaun, woo väl Leew Gott fa mie haft, dan es daut sea schwoa, daut ekj woa kjennen Leew äwarieekjen to däm Näakjsten. Un daut waut wie wellen ons sea äwa nodenkjen, es dit. Daut sajcht hia em Varsch 8: Wäa nich Leew haft, kjant Gott nich. Soo, toom Gott kjanen lieren, toom daut wie weeten really, wäa Gott es, dan mott wie daut realizing, woo väl Leew Gott werkjlich fa mie haft. Daut mott wie dan really erkjanen kjennen, daut wie daut von Hoaten jleewen doonen, daut Gott haft mie leef. Un dan hia Varsch 7, een Varsch 3, daut sajcht Jesus dit: Leewe Frind, well wie ons unjarenaunda goot sennen, wiels Leew staumt von Gott. Soo, wan ekj nu wudd sajen, ekj well somebody, ekj well miene Fru een Kuffel Wota jäwen. Un ekj hab nuscht en miene Henj, ekj hab kjeen Kuffel Wota. Kaun ekj dee dan Wota jäwen? Schauft nich. Ekj kaun dee nich Wota jäwen, wan ekj nich Wota hab. Wan ekj nich Leew hab, kaun ekj äa uk nich Leew jäwen. Wan ekj daut nich really erkjanen kaun, woo Gott siene Leew es, woo groot Gott siene Leew es to mie, dan kaun ekj daut really nich äwarieekjen to äa, woo groot Gott siene Leew es. Wan ekj daut nich selfst erkjanen kaun un selfst weeten doo, woo väl Leew Gott fa mie haft, kaun ekj daut nich äwarieekjen to äa. Daut es onmäajlich. Wiels woo kaun ekj wäm waut jäwen, waut ekj nich selfst hab? Daut es onmäajlich, daut schauft nich. Soo, wie seenen daut hia soo, wiels Leew kjemt von Gott, un wan wie de Leew werkjlich en ons haben, un wie kjennen daut really erkjanen, wäa Gott es. Daut sajcht, wäa nich Leew haft, kjant Gott nich, Varsch 8. Wiels Gott es ons goot. Soo, wie motten daut erkjanen kjennen, waut Leew really es, toom daut wie kjennen Leew wiedaräkjen. Un dan kjenn wie Leew fa däm Näakjsten räkjen. Un ekj saj daut sea väl. Välmols hia ekj disen Jedanken. Von de Christen, daut es een Jedanken, wia mie een Stoot trigj, kjeem mie sea, sea huach. Doa wia eene Waitress jewast en een Restaurant, dise Kjäakjsche, dee schauft en een Restaurant. Un dise Kjäakjsche, dee haud jesajcht, daut gaunz schwoaste wia daut aum Sindach opp Meddach de Churchgoers to bedeenen em Restaurant. Dee wieren ontofräd wäajen daut Äten. Dee hauden dit to wenschen. Dee hauden jant to wenschen. Met de Churchgoers wia daut daut gaunz schwoaste em Restaurant foadich to woaren. Wäa es soon Christen aus daut? Soon Christ aus daut, daut es soona, waut noch nich really erkjant haft, waut Gott siene Leew es. Dee haft daut nich erkjant. Daut näakjste Dinkj, waut dise Kjäakjsche haud jesajcht, aul de Churchgoers, daut wieren dee, waut daut gaunz weinichste Tips opp dän Desch leeten fa äare Oabeit. Ekj docht fa mie soo, that's a very bad picture. Wan Christen wudden, waut sikj Christen nanen doonen, dee wudden en een Restaurant foaren un dee wudden doa, met dee wia daut gaunz schwoaste foadich to woaren. Ekj docht fa mie soo, that's a shame. Wan een Christ, waut sikj een Churchgoer nanen deit, un soon Bilt loten deit bie de Kjoakj. Ekj denkj bloos, daut soona, dee haft nich erkjant, really, waut Gott siene Leew es. Wan dee daut really erkjant haud, dan lot daut eene gaunz gottloose Kjäakjsche sennen doa em Restaurant, daut lot eene mean Kjäakjsche sennen to dee, dee wudd doano een Tip loten un dee wudd doano goot behaundlen. Wan daut werkjlich, wäa daut werkjlich erkjant haud, waut Gott siene Leew es, dee wudd daut doano erkjanen. Dee wudd dee doano nice treaten. Even though, wan dee doa een bät soo miserable un kort wia met daut Äten un soo wieda. Un met een doa bedeenen, Dee, wäa daut really erkjant haft, waut Gott siene Leew es, dee wudd doano dee nice treating, wan dee even miserable wia. Daut wudd schwoa sennen, oba dee wudd daut vesieekjen notokomen. Wäa daut really erkjant haft, waut Gott siene Leew es. Woo väl Leew Gott fa mie haft. Ekj docht mie soo, fa mie wia daut eene sea groote Lia. Un daut wia een eye-opener, toom seenen, toom werkjlich daut to erkjanen, daut doa really soon Staut aungonen. Daut hieet sikj nich scheen, nich? Saj ekj nu, daut jie sent aules en de Staut? No, ekj weet, du weetst. Waut ekj soo noch saj. Nich soo? Mie jeit daut emma soo, good service, good food, you earn a tip. Mie jeit daut scheen, dee een Tip jäwen. Mott wie dee doa 50 Dolla loten, wan wie doa han eene diere Moltiet jehaut, daut es nich waut ekj meen. Appreciation tip. That's really what it is. Välmols bloos eene note to appreciate their work, what they do. Daut es een goodet Bilt, waut wie loten doonen, waut wie hinjaloten doonen. Un daut, waut dee seenen, dan es daut wada, kjemt daut wada doa unja. Daut eene Leet, es junt, jleew ekj, aula bekaunt, waut dit Leet sajen deit. Dit Leet, daut jeit soo aus dit. We are writing a chapter a day. Wie doonen aula een Kapitel dän Dach schriewen. Dän Kapitel, waut ekj ha dän Sindach aunjefongen un doa biem Restaurant ha soone Lines jeloten, waut doa en dän Chapter sent nenjekomen, wudd wie tofräd sennen, wan ekj dän lota wudd äwaläsen. Ooda wan somebody dän wudd to mie läsen. Fa mie es daut wichtich, daut wie aus Christen een goodet Bilt loten, wua daut werkjlich dise Leew, waut ekj de Leew kaun erkjanen, de Leew Gottes, dee kaun ekj erkjanen, woo väl wieet mie dee es, daut ekj dee kaun wiedarieekjen, wherever daut es. Ekj jleew, daut es sea wichtich. Wiels ekj hab välmols dise Picture jekjräajen von veschiedne Menschen. Dee sajen soo dit. Jana, dee nant sikj een Christ, dee nant sikj een Christ. Ekj well nich een Dinkj met daut to doonen haben. Dän sien Attitude, soo aus dän sien Attitude es, soo aus dee sikj oppfieren deit, soo aus dee bie de Oabeit es, I want nothing to do with it. Un ekj jleew, fa soone Christen, waut doa really daut erkjant haben, waut Gott siene Leew es, woo väl Leew Gott mie haft, daut jeit nich aundasch aus dee schält derch to däm Näakjsten, daut dee daut feelen deit. Doa es kjeen Omwajch. Krakjt soo aus et hia sajen deit. Moakj jie daut hia soo steit, daut sajcht hia, Varsch 7, leewe Frind, well wie ons unjarenaunda goot sennen. Sajcht daut hia Breeda? No, sajcht hia nich Breeda. Dit meent in general. Daut de Christen, ekj denkj besonda, dit rät hia to Christen. Daut de Christen een goodet Bilt loten doonen, wua emma dee jewast sent, doa een goodet Footstaup loten doonen. Ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie daut erkjanen doonen, waut Gott siene Leew es, un daut wie daut erkjanen doonen, woo wie kjennen to dän aundren sennen, wan Gott ons leef haft, daut wie werkjlich daut erkjanen doonen. Dan sajcht hee hia soo Varsch 9: Gott wees ons, woo goot hee ons wia, un aus hee sienen eensjen Sän en de Welt schekjen deed, daut wie derch am läwen sullen. Derch dit seenen wie, waut Leew werkjlich es. Hia soo deit Johanes bloos daut noch eemol gaunz kloa un dietlich noch eemol een kjlien bät wiedanämen. Wuarom kjenn wie daut seenen, woo väl Leew Gott fa ons haft, daut hee Jesus en dise Welt schekjen deed. Un Jesus, dee deed de Leew, haud hee soo utjespreet opp dise Welt, von dee Leew, waut sien Voda am jejäft haud, von wua hee kjeem. Hee deed daut utspreeden, hee jeef daut wieda. En disen Kapitel, wua wie hia kjennen gaunz derchgonen, de Tiet erlaubt daut nich, oba wan wie hia mehrere dise Varschen hia noch to läsen, Varsch 19 un 20 bat 21. Daut sajcht Jesus dit: Lot ons unjarenaunda goot sennen, wiels hee ons aul verhäa siene Leew jeschonken haft. Wan wäa sajcht, hee haft Leew fa Gott, un es sienem Brooda oba fientlich jesonnen, dee licht. Wäa sienem Brooda nich goot es, dän hee sitt, dee kaun Gott nich goot sennen, dän hee nich sitt. Dit es, waut hee ons jesajcht haft: Wäa Gott goot es, woat uk sienem Brooda goot sennen. Sesta uk en de Medd. Dise Varschen, dee doonen ons daut gaunz kloa noch soo toopnämen, daut gaunze Bilt, daut de Leew saul doa sennen, wua emma ekj sie, daut daut nich woat besied gonen, waut daut, waut Gott ons haft jewäsen. Waut ekj well to junt sajen, es dit. Kaun ekj daut really erkjanen, woo väl Leew Gott fa mie haft? Eene Froag aun ons. Well wie ons met soone Froag ons daut beschäftigen. Kaun ekj daut really erkjanen, woo väl Leew Gott fa mie haft? Wan ekj aun dän Jedanken denkjen doo, daut Gott siene Jedanken sent soo väl hecha aus waut onse sent, kaun ekj daut erkjanen, daut Gott haft Leew fa mie. Gott siene Leew soo groot es fa mie. Un wan ekj daut erkjanen kaun, woo groot Gott siene Leew fa mie es, kaun ekj dit dan uk met Fräden doonen? Brooda leewen, waut doa rom mie es, waut noch mol een Fäla moakt un waut un soo wieda es daut. Kaun ekj daut dan uk doonen? Daut es eene Froag, waut wie ons kjennen froagen opp disen Varsch nu. Ekj well bloos Moot toospräakjen, wan wie ons met dit beschäftigen, wan wie daut realizing, daut Gott siene Leew woat derch ons derchschienen un daut wie woaren goode footprints hinjaloten. Wie doonen äwen onsen Bejrafnisbreef schriewen. Ons Bejrafnisbreef, dee sajcht, waut ekj jeläft hab, wan ekj jestoot sie. Waut woaren see dan oppschriewen? Ooda waut woaren see opp dän Graufsteen oppjeschräwen haben, wua wie ieescht woaren doa unjalenjen, unja dän Graufsteen? Waut woaren see dan oppschriewen? Von dan, waut ekj jebuaren sie, bat ekj jestorwen sie, doa es een kjlien Sträakjsje. Doa doonen see emma een Sträakjsje tweschen. Opp daut Sträakjsje es aules oppjeschräwen, waut en mien Läwen bennen es. Waut ekj jeläft hab. Waut wudden see doa aules oppschriewen? Wan ekj wudd, waut doa sie. Wan wie ons soone Froagen froagen, daut waut doa dan jewast es, waut doa schlajchtet jewast es, daut haft Jesus mie aula vejäft. Dan es daut doa wajch. Oba waut ekj nich hab bekjant, waut ekj hab faustjehoolen, waut ekj mie nich wuag to bekjanen, wan daut wudd eene groote Schaund sennen. Ooda soo wieda. Daut kaun doa bowen lijen, wan ekj ieescht woa em Grauf lijen. Wan wie ons froagen, wua es Gott siene Leew en mien Hoat? Es dee bloos bat em Jedanken jeroden, ooda es dee bat em Hoat jefollen, un kaun ekj daut really erkjanen, woo groot Gott siene Leew es fa mie? Mucht de Herr junt säajnen, wan wie noch toop bäden. Ekj well froagen, stonen, wua Paust es. Voda em Himmel, wie danken die fa disen jesäajenden Morjen, waut du ons hast, wada en dien Wuat nenjeloten. Wie sent dankboa fa dienen Säajen, fa dän Heiljen Jeist, daut du ons wada hast bewäacht. Wie sent dankboa, daut wie haben kunnen een kjlien bät doa nenkjikjen, om seenen de Leew to erkjanen, woo väl Leew du werkjlich fa ons hast. Wie bäden, Herr Jesus, daut du muchst ons säajnen, ons Krauft jäwen, un jiedrem eenen, wäa es rutjekomen, daut wie daut muchten deepa un deepa bedenkjen, woo väl Leew du werkjlich fa ons hast, un daut de Leew doaf derch ons derchschälen to däm Näakjsten un doont, wäa daut es. Herr Jesus Christus, daut es ons Jebäd en dienen Nomen. Amen. Dankscheen.